Omo haino belai kheno khairokma hinsa mampili kasai phaikha bwkha twiwi. Omo wngkha Amarendra Nagar bisi bai khopjak Duhram kamini takhuk Hiralal Debbarma. Bo yakungo sor hama bai se bo bini yakung roborwi nai bo tabuk nogo ba thongor klaijak, bo tabuk tangwi chai maliya. Aswk chwrai jora rogo bini omor wngkha 45 bosor, bo belai kheno khairokma hinsa mampili tabuk bini bihik se chwla hai khe rubber rok rai tangwi chaima tong siro. Belai kheno omo khairokma hinsa mampili. Belai kheno kwrwi nukhungni borok tabuk bini bwsa chwla takhuknwi bo tabuk lukurok thani chubachu sano belai kheno khairokma hinsa. Bo doctor yang yang thangwi naikha bini oro rang puisa paibai sukha. Bo tabuk lukurok je chukmani rang rwkhe bo doctor thana bagwi bo belai kheno sakha tabuk bini puila bahai mani naitukni mampili bwkha twiwi. Ani yakung first thik wngkha, or 8-9 mas tongkha. Tongwi kwsa chai ang bithi rok bokha, infection wngkha, hwnkhe robon kha, robonwi ang mun bai haino sok bai kha, hwnkhe ang doctor o thangkha. Doctor thangwi doctor rok bo chesta khlai kha rakha. Ra khe yasi bo kongnwi kwrwi kha, choi thangkha. Hwnkhe prai tabuk bai khe prai 6 bosor moton choli tongo. Hwnkhe tai ani ang hapaina bo thangkha, GB bo thangkha. Omo puila phuru kotorma wng tongo na je, sor pama the kotorma hija yakung. Tabuk porjonto ang doctor bai mang tongkho, hwnkhe ani rang puisa bo kwrwi kha, nukhung bo choliya bai, yakung bai. Ang tabuk lukurokni thani chubachu naio. Chubachu naio. Hwnkhe nwng boro boro thang? Bwsarok bo chikon chikon. Emne khe nwng boro boro thang nai khe nwng doctor khe sakari? Bo bo doctor thangkha ang, first thik thangkha Bisramganj. Bisramganj ni ano refer khalai rwkha. Phuru ang refer khalai rang puisa kwrwi wngwi thangliya, Khumulwngo thangkha. Khumulwngni ano GB rohorkha. GB ni pore ang nogo phaiphikha, nogo phaiya ang hapaina thangkha. Hapaina thangwi ani rang puisa kwrwi khe ang tabuk nogo kwlai tongkha ta. Nogo aswk tongrwma tongkha na? Rang puisa kwrwi. Tabuk porjonto ang doctor bai mang tongo, kom bes haino parani chai tongkha kisa misa bithi rok na naijagwi. Omorok bwswk thangjar nini? 45. 45 na? Nini chwrai khe khorok bwswk tongmani? Chwrai tongo kwnwi chwla mang. Chwla mang na? Chwrai chwrai kwta borok bo. Emni borok bo sukya khuna? Borok bo sukya kho. Hwnkhe ani logini se tabuk rubber rok rai ano omo hai khalai tongo. Sob sar nani nwng nainani. Belai kheno dukhu ta na? Obo hai ta. Ani ma baba bo bura buri wng baikha, choliya mang. Sinai. Naimani to naikha. Tabuk naiphano aswk gubungni eta rang puisa bo ani bagwi. Mung khe sala da nini? Ani Hiralal Debbarma. Hiralal Debbarma na? Emne tabuk norok lukurok thani chubachu naio. Lukurok thani ang kisa chubachu nai ta. Belai kheno dukhu khe omo hai rok nugwi lukurok norok nukbai nwng bini yakung bahai wng tong, sogwi tongo yasa digi. Para mung tongo, basai? Duhram. Duhram na? Para. Ponchayat khe? Amdarnagar. Amdarnagar na? Je tabuk sori sak hamya kai tongma, omo nini tom kwlai? Ani logi. Bo tamo khe omo hai khe sori hamya kwlai ya? Puila bo bahai mani? Sor paui hamya kwlai mani. 5 bosor, 6 bosor, 6 bosor choli tongkha. Bo sor paini bini yakung bahai tongkha khu sagari. Puila bahai. Ha, robono kotorma wngwi. Haino sok bagwi kotorma wng tongkha, hwnkhe hospital o ma twlangkha, GB ma twlangkha. Hwnkhe rang puisa kwrwi kha. Bono 6 bosor haikhe naimang naimang no aswk wngkha, ta poito hamya. Abo rubber rana rok bo kwrwi ang raima tongo. Ebo nini chwla, ang nini chwla samung khlaima tongkha ta, nini logi som hai sori hamya kai tongkha hai de. Hwnkhe bono nwng kisa takhurok o takhurok thani ang kisa chubachu naikha. Jemani tei sutwi kisa rok bai jakara di. Sano. Hwnkhe no nukhung rok bahai rok choli tong? Kwrwi ya? Nukhungo ba tamo khainai rok kwrwi hwnkhe ang babu bo choliya. Bisi bura. Hwnkhe nini bwsa khe? Ani bwsa rok khe takhuknwi tongo. Takhuknwi ya? Chwla rok mang tang khe ba borok baksa chukya kho ta. Chwrai chwrai kho. Emni khe nini logi ni mo hai je sori sak hamya wng tongmani khe omo hai khe boso omo hai sori sak hamya kai tong khe bai khe nok nukhung khe bai khe bai khe choli manai ba. Bono no ang takhuk bukhuk songni thani ang kisa chubachu sankha ta, 6 bosor choli tongo tabuk bai. Hwnkhe kisa norokni thani ang sano. Chubachu rwnai tei lukurokni thani. Lukurokni thani ang chubachu sano. Naikha bwsaino. Bono borok borok tangwi phunukha? Wngkha ADC o thang phunukha. Bisramganj o phunukha. Yang Maharani hospital o phunugwi kha. GB bo twlangkha? GB bo twlangkha. Hapaina twlangkha. Twlangbai kha bebak jaga no. Emni tamo rang puisa kwrwi sukha na? Rang puisa kwrwi sukha ani. Rang puisa kwrwi kha ani tamo nogo omo tongkha ta na. Hwnkhe bono no takhuk bukhuk thani lukurok thani kisa misa ang chubachu sano. Nini omor bo swngkha na, nini logini boyes ta? Boni omor hwnkhe 45 rok kakha na. Je tamni logini mung khe? Hiralal Debbarma. Hiralal Debbarma? Nini mung khe sagari? Ani mung khe Siuli. Siuli Debbarma. Debbarma.